Inglit pik shampoo han ya phibikok la chemical ta avelo, ya ta avelo ta ke. Kardom don marli atum, Longkis Adventure ahin pen nanglitum do-an aphan sitame kardom nangpajir-iklo. Pini nanglitum aphan hedi, prekjak ahormu aputhak si nangthan-ikji, la nangkethan abangpi ke, la ni pinu amatlo, Sangpi Kari Teronpi. Alangli si ilitum aphan prekjak aputhak nangthan-ikji. Itum hako ahut abangke, itum Karbi atum ke shampoo haihui abangke non ason le la Clinic All Clear tangho, natne Sunsilk tangho, natne Pantene tangho, lahai do mati di hako ahut ke ave. Lasi halaso ahut abangke, la ichu kachipame han, ichu kachingthe han, ilitum hedi thengpi thengphrang ahu mate athe haihui si ke-en. Lasi laso aputhak abangke la klardak pen, la pinu abang ilitum aphan nangthan-ikpo. Lasi arjudun sinang don marli atum. Tangte pinu, nang ke kene lapu chingthidun longlor lo ke di? Chingthidun longlor lo neke. Oh. Anke nang kachingthidun longlor mate nang kachinidun an ke son ko-an do pinu? Neke kachinidun an ke arlak helo, arlak kachingthidun longlo, lapen chidingpi, chidingpi ta chingthidun longlo. Oh. Lapen kene, la kangburu. Kangburu ta chingthidun longlo. Dolang, kene longle sabon. Longle sabon di? Longle sabon ta lake ako pen ta netum ke sabon keselam asabon lo lake. Oh, oh. Non si, non akai si ajat ajat ke keklang apotsi, lahai ke netum ke en-edet lo. Oh. Ante la son phli pen son son si ke-en nangpo la abangke? Kene son phli ke arlak abangke ahuki nangpo. Anke lang pecham nangpo, theng tot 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 chingthi-i nangpo. Oh. Nini son chingthi te mena ke ichu nei klos po. Ako ichu iksi po. Lo, ichu ta lok le lo, an phuhar ta avelo. Oh. Anpen kangburu abangke ichu mit det na. Oh. Lasi ichu pangphar ong pulo tangke kangburu chingthi nangji. Oh. Lake. Oh. Ako pen ta lasi kangburu chingthi lo tangke ichu mepik lo lake, cheklak helo. Kangburu abangke koson lo ke-en nangpo la abangke? Kangburu abangke thamu hek dakpo, theng tot tot po chingthi po. Oh. Anke ichu pangphar helo. Oh, oh. Mene non son ni abangke? Chidingpi abang ta lason lo, chidingpi abang ta theng tot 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 po, anke chidingpi abangke ahuki ni po ahu var thai di. An hala abangke iyu arni si lang arnim ji. Oh. An lang arnim po puthot arni ke lasi chingthi po. Anke apip duk ji. Oh, oh. An hala longle sabon pu abangke? Longle sabon pu abangke, la abangke non ason angkur var lir po, la arvo pikak thai po ansi apip duk ji. Oh, ansi hino tot tot po he? Hino tot tot po anke lasi chingthi ji. Oh, oh, oh. Yo lason ako. Anke halaso ahut, nangtum haladak lapu kachingthi ahut abangke sabon abangke longsungpik bo di? Ako ke poisa si ke avedet ke mati anke sabon lahai lo ke sabon keselam ji. Oh. Ako ke poisa ri theklongle. An non si poisa ta ke-use, poisa ta kelong. Oh, oh. Tangte yo don marli nanglitum ta chini-iklo ke di. La ilitum ta son phli ahormu abangke chinidamlo, ason do-olang mene ilitum chinidundedet si. Sitame la pinu abangke son phli abangke la alangli amat chingthidun longveklo mati di, lasi nanglitum aphan sitame nangthan-ik longlo. Tangte pinu lasi itum Karbi atum aphrang hako pen lapu ichu chingthi aputhak asabon lo, ashampoo lo, yat lo hedi. Laso aputhak klardak pen nangthan apot choro parlo. Lapen ke nanglitum sitame don marli atum, jongsi lason athengpi nanglitum phopon pulo tangke hedi, nanglitum ta lapu kene iphong bak chingthi khanon atum ta. Lapen ke hedi don marli atum nanglitum aphan non nelitum nangpaklang-ikji ke arlak abangke nelitum lapu thudam mesensi lapu henot po yat po ansi nelitum amatsi chingthipo nangpaklang-ikpo don marli atum, lasi nanglang tha nanglitum ta. Yo, don marli atum, nelitum ke hedi. Hala bong marli atum pen jo, nelitum ke non ke hala arlak abang hedi, thumdampo anke thumdamdet pen lapu kene kosonsi chingthi nangji ma pu hedi labang nangpaklang-ikpo dei don marli atum, nanglangdun-ik bom. La yo. Hapu anta arong do. La yo. Lahelo yo. La arlak lo la yo, la arlak arong pu lo la yo. Yo, arong abang e pathi nangne lasi lason ahusi. Inla chokchit lo lake ho. Amatsi non abang lahai ahu kethai pon ke theng tot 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 hedi lang arni bo sa lang lon ke ilitum iphu along chingthi nang. Kiki lo de don mani tum yo, son yo. Yo, son lo, kiki nangpo hedi. Yo don mani tum non abang hedi. Ke-et jat lo mati di, anke non abang theng tot tot pon mati di. Theng tot tot det anke la lang along hedi pangboi pon ansi anke lomso bi nangpo bi det hedi anke chingthi kene longpo chingthi longpo. Lasi yo, kene lo dei ketheng lo. Yo. Normally itum lang pamit yo. Yang lo bo yo. Ai di, kanglit yo. Shampoo te shampoo binong lake yo. Traditional thangta, chemical avelo, yat avelo dak ke. Ilitum ako ko ke hedi, mo pen la pinu abang than mati di ako ko ke sonsi abang. Ya, lapu ke phu chingthi hur lo. Angpip abang e ongve sitame hedi, la shampoo ason kanglit abang he. Kene dolo. Yo. Lit pilo teman itum yo. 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 Anke hedi don mani itum non abang hedi lapu. Theng-elo mati di, 30 minutes kalite 1 hour an hedi bi nangji. Lasi la 30 minutes an lapu arnim det hedi. Anke nelitum nangtum aphan lapu, labong atum pen do-an ta nelitum lapu phu chingthipo nanglang nangtum ta. Yo, don mani itum non abang hedi, nelitum hedi, minute 30 inghong ingket lo. Amatsi non abang nelitum abang ke ladak yo, labong atum pen ta, labong atum ta yo. Latum ta nangchingthidunji ta ho, achu chepame ta ho. Anpen ke hala im atum ta lo, latum ta yo, latum ta nangchingthidunji ta ho la, im ta, la, Anando ta. Lasi non abang eto. Nanglang non dik non de, don mani itum nelitum la chudungpo non ke yo. To. To. Yo, don mani itum yo. Alang abang hedi lapu bi-et lo mati yo di. Anke yo non la angpip ta dolo. Yo. Yo. Thenglo bo yo di. Kali shampoo yo. Yo. Lelen lo yo. Hadak anta mo, hadak anta mo. Tolong tum ta to. Ha. Mo, mo nang imot. Hako ko hedi don mani itum yo. Non na thenglo bo nangtum ta di. La, nangtum dungpo, apong dungpo. Dei. Oh. Ini rumah. Inglit tik ma? Inglit tik. Apa tu nang tengok? Mekdang ma, chithok yo nangkok mo ning yo. Yo. Inglit pik shampoo han ya thibi kok la chemical ta avelo, yat ta avelo dak ke. Oh. Shampoo an ke hedi la, ilitum kenam shampoo an ke hedi thibi kok lake. Oh, inglit pik an lang he. Koson lo im? Mane, neta kai pen chingthithe lapen pini first time lo, ne kai along pen lapen ketheklong ta pini si kechengsi lo he? Kechengsi lo, ketheklong. Lapen chingthi mepik an. Jongsi nanglitum ta chingthi longlelang pute chingthi tha. Chingthi ahok lo don marli atum hedi. Neli ta hedi aphrang chingthi long puphrui paphrai le sitame lason chingthi long pame ke pini natlang. Nanglitum sitame mo laso thengpi theklonglo te hedi. Nangtum chingthi iknon. Hala bong atum chingthi bom lo yo. Neli chutal ne lep lo yo. Domepik lo nanglitum sitame mo hedi lason chingthi tha. Anke nanglitum la theklonglo mati di, la son phli pulo mati. Ison phli abang nangpaklang thei un-edet lo la. Ison vet si nangpaklang longchot lo. Mo arni kaprek nangpaklang thu longpo. Lalo malam jongsi arong dolo pulo tangte nanglitum mo longlo te nangbirta ikpo. Lasi laso a-vlog along abangke lapu-an ik cholo don marli atum, nanglitum aphan sitame choro parpik lo, nanglitum nangkelangdun apot lapen ke nangcherapdun bom tha, lason nang subscribe dun bom tha, lapen ke nanglitum jarpo jarpi atum angbong sitame hedi laso video abang hedi, laso alam arjan abang pachetak ik tha mate share ik tha hedi. Lasi jongsi nanglitum pine ison sonni alam puji pu tangte hedi, nanglitum sitame dak comment along tok ik tha, jat ik tha, lasi comment pi ik tha. Lapu-an ik cholo dei don marli atum. Dome thakme, kardom. Kardom.